ilitum kadokave sitame chinilo Pahalgam along bangphli a-terrorist atum mate Pakistan pen kevang a-terrorist bangphli atum lapusonsi Indian aso atum aphan bang 26 an aphan apran armudetlo. Indian aso atum chot kali, lapusonsi out country pen kevang atum banghini aphan sitame apran armudetlo. Lapusonsi inut abangke Nepal pen kevang, lapen ke inut abangke UAE pen kevang. Halatum banghini aphan sitame apran armudetlo. International news along sitame theklong longji. Itum ron kedoji angring thepi do. Halabangso ron kedoji angring kethepi alam pen apotsi pini neli nangtum aphan than paklar ponji. Alam abangke lapuson helo je 24 April 2025, mate penang asengkan kedamtang achiklo niphai 24 arni lapusonsi Prime Minister Narendra Modi alangli openly pensi ningje plum. Halabangso clips nangtum lang pon. मैं बहुत स्पष्ट शब्दों में कहना चाहता हूं, जिन्होंने ये हमला किया है, उन आतंकियों को और इस हमले की साजिश रचने वालों को उनकी कल्पना से भी बड़ी सजा मिलेगी। सजा मिलकर के रहेगी। Bang 26 apran kedam atum aphan nening duk chepaklanglo, lapen ke neli alangtum amen pensi alar hui vekji pusi. Sitame pini ilitum kadokave kenangsot alam abangke lapuson helo je ilitum labangso news articles pen. Hala lake paklang pon ateng lake freedom, mate Prime Minister si alangtum aphan freedom pidetlo. Komantusi ka-attack ji lapen komantusi ka-defense nangji lapen komantusi koso apor si kenangji lapen koso apor si itum ron kethur nangji. La kadokave army a-chief lapen ke lapusonsi air force a-chief atum aphansi freedom pidet. Halabangso ateng pen itum langdamlo pulote ron kedoji angring thepilo. Lasi pini neli kachinidam ateng lapen pini neli kemathadam ateng lapen pini neli kachinidam ateng pulote neli methang jongjong pen kematha ateng pulote ron lake dovekpo. Kardom viewers, nanglitum kadokave sitame chini tahai po lapen ke arjulong tahai po. Pini neli pi aphansi pudam ni pudam lake 22 April 2025, mate penang asengkan kedamtang achiklo niphai 22 arni. Lapusonsi ilitum kadokave sitame chinilo Pahalgam along bangphli a-terrorist atum mate Pakistan pen kevang a-terrorist bangphli atum lapusonsi Indian aso atum aphan bang 26 an aphan apran armudetlo. Indian aso atum chot kali, lapusonsi out country pen kevang atum banghini aphan sitame apran armudetlo. Lapusonsi inut abangke Nepal pen kevang, lapen ke inut abangke UAE pen kevang. Halatum banghini aphan sitame apran armudetlo. Alam abangke lapuson helo je ilitum kadokave sitame chinidunji Hindu lapen ke Musalman atum alam. Lapusonsi alam aphan jongsi ka-believe ri pulote hadak loplotji. Bonta nangli Hindu ma ri pulote halabang dak masi encounter mate pathilot. Halabangso alam pen itum chethanam ri pulote pini an pen ke itum kadokave news, international news along sitame theklong longji. Itum ron kedoji angring thepi do. Halabangso ron kedoji angring kethepi alam pen apotsi pini neli nangtum aphan than paklar ponji. Alam abangke lapuson helo je 24 April 2025, mate penang asengkan kedamtang achiklo niphai 24 arni lapusonsi Prime Minister Narendra Modi alangli openly pensi ningje plumlo. Halabangso clips nangtum lang pon tha. Kargil से कन्याकुमारी तक हमारा दुख एक जैसा है, हमारा आक्रोश एक जैसा है। ये हमला सिर्फ निहत्थे पर्यटकों पर नहीं हुआ है। देश के दुश्मनों ने भारत की आत्मा पर हमला करने का दुस्साहस किया है। मैं बहुत स्पष्ट शब्दों में कहना चाहता हूं, जिन्होंने ये हमला किया है, उन आतंकियों को और इस हमले की साजिश रचने वालों को उनकी कल्पना से भी बड़ी सजा मिलेगी। सजा मिलकर के रहेगी। अब आतंकियों की बची खुची जमीन को भी मिट्टी में मिलाने का समय आ गया है। Bang 26 apran kedam atum aphan nening duk chepaklanglo, lapen ke neli alangtum amen pensi alar hui vekji pusi. Pini neli pi aphansi pudam ri pulote lake ron kedoji angring theponbom, theponbom, theponbom asonsi neli theklong. Alam abang neli pi aphansi puji ri pulote haladak lapusonsi Prime Minister Narendra Modi alangli kaningje alam abang lapuson helo je ilitum kadokave tame chinilo. Alar hui vekji pu alam kaningje pen alangli kaningje lake porphai 9, 10, 11 alom si ningje. Tebonsetame alangli ningjedet pen aphi porphai 4 alom pen lapusonsi government pen setame labangso a-notice pangdak ponlo, labangso alam arjan pen setame neli nangtum aphan. Lahelo lake notice lo. Ladak notice along pen itum kethek ponlong lake alanglitum kepangdak pon ke lapuson helo je Indian a citizens along kedo mate Indian arlo kedo Pakistan atum sitame puthot Pakistan che-shift thu nang. Lapen apar tame lapusonsi Indian aso atum jongsi Pakistan along do pulotangte Indian aso atum sitame puthot Indian along chevang thu nangpo. Alam abang ke chinilo don marli atum. Ilitum Indian along lapusonsi Pakistan atum dopik mate Indian aso atum along lapusonsi mate Indian adet along lapusonsi kam nangkachongdat lapen sai nangkachongdat atum visa pen kevang atum dopik. Lasi halatum aphan lapusonsi puthot Pakistan kepachedam thu-etji aphan apor pilo. Lapen apar tame lapusonsi Indian aso atum sitame Pakistan alongri along kedodun atum dopik mate Pakistan adet atum along kedodun atum dopik. Lasi halatum aphan sitame kepachevang-etji aphansi labangso notice pilo. Halabangso notice kipi pen ajoksi a-date sitame mention ponlo, 26 up to 29 alangtum chevang thu-et nangpo pusi. Alangtum kadokave aphan sitame notice pilo lake Indian government pen. Halabangso notice kipi ketheklong pen apotsi menang an Indian aso atum sitame Pakistan along kedodun aso atum sitame lapusonsi Indian puthot chevang thulo. Lapen ladak Indian along kedo Pakistan atum sitame lapusonsi Indian pen ako Pakistan an chedam thulo. Alam abang ke chinilo, Pakistan along kedodun Indian aso atum sitame puthot Indian along chevang thulo lapen Indian along kedodun atum sitame lapusonsi puthot Pakistan chedam thulo. Labangso aphai neli nangtum aphan labangso screen along nangpon thulo. Labangso report along nangtum thek ponlonglo lake Pakistan asor Indian nangkedodun atum mate Pakistan aso atum Indian along nangkedodun atum puthot hem kachedam thu report dun. 786 an lapusonsi aphai long ponlo. Lapen apar tame lapusonsi Pakistan along Indian aso atum sai keklem dam atum 1465 an atum sitame puthot Indian along chevang thulo. Halabangso kechevang kachedam aphan apor pisi, 26 up to 29 apor pisi alangtum chevang laplo. Halabangso ateng pen chevang laplo pu aphai long ponsi lapusonsi 29 arni lapusonsi Prime Minister Narendra Modi high level meeting pha ponlo. Halabangso meeting along kachetongdun abangphu abangphu amen neli nangtum aphan labangso report along pen nangpang. High level meeting along kachetongdun abangphu alangtum helo Defence Minister Rajnath Singh, National Security Advisor Ajit Doval, Chief Defence Staff Gen Anil Chauhan, Air Force Chief Amir Preet Singh, Chief Army Upendra Dwivedi, Navy Chief Dinesh K Tripathi. Lapusonsi haladak kachingvai atum dopik lang sitame neli amen sungpon-et-elo. Sitame pini ilitum kadokave kenangsot alam abang ke lapuson helo je ilitum labangso news articles pen haladak kepaklang pon ateng lake freedom mate Prime Minister si alangtum aphan freedom pidetlo. Komantusi ka-attack ji lapen komantusi ka-defense nangji lapen komantusi koso apor si kenangji lapen koso apor si itum ron kethur nangji, la kadokave army a-chief lapen ke lapusonsi air force a-chief atum aphansi freedom pidetlo. Alangtum aphan labangso ateng pensi alangtum kam chiklem ponpo. Lake army atum sitame lapen ke navy atum sitame lapen ke lapusonsi police atum sitame koso arni lapen koso apor si alangtum ron kechedanji, halabangso apor sitame pini alangtum aphan Prime Minister Narendra Modi jonai-etlo. Halabangso ateng pen itum langdamlo pulotangte ron kedoji angring thepiklo. Lasi pini neli kachinidam ateng lapen pini neli kemathadam ateng lapen pini neli kachinidam ateng pulotangte neli methang jongjong pen kematha ateng pulotangte ron lake dovekpo. Tebosme pini neli nangtum aphan ron dovekpo pu amat, penap amat lapen penap dik amatsi ron dopo pu kali. Bonta me bejo bejo pensi labangso ron kedoji. Pini tahai, penap tahai, mane neli non video kabonda bom ahut tahai sitame ron abang kedobompo lapen kedovekpo. Pini neli pi aphansi pudamlo pulotangte Indian aso atum ke isi langdam-etlo pulotangte aning keding ta do lapen ke aning lapusonsi abidi ta do. Halabangso ateng pulotangte ilitum kadokave sitame kachinidam nangji kenangsot, ron kedovekpo. Sitame apor lapen ke arni lapen ke adim konat along pensi hangtum ron dojima, halabangso alongsi kacholang nok. Lasi ron kedovekpo, dode pu abang ke ningje un-elo. Pini kalidet tahai, penap kalidet tahai, penang kalidet tahai, moning kalidet tahai, sitame labangso ron abang ke dovekpo. To tangte pini neli clearly a-concept pini nangtum aphan than peklar ponji abang ke lapuson helo je ron kedovekpo. Halabangso ron kedoji lake lapusonsi army commander atum lapen ke chief commander atum mate defence minister atumsi halabangso apor ke thipon. Ilitum kadokave tame lake pudak thekthelo. Sitame pini ilitum kadokave kachinidam nangji abang ke lake ron kedovekpo. Pini tahai, penap tahai, moning tahai, moning isi tahai, penap dik tahai, halabangso ron aphan jongsi itum chere nangji pulotangte itum kachepajokji aphan ke un-elo. Labangso pen apotsi ilitum kekatdun nangji athai ta avedetpo. Pini ilitum kadokave kachelangdam nangji abang ke lapuson helo je itum kecho kejun aphan abang ke kachesik meksi kenanglo. Itum Karbi atum ke lupik lapen ke kilu kilom akhai, bonta me aning tangpipik. Lapusi neli lam ke nangtum arjujidet tahai mene. Sitame pini ilitum kadokave atum sitame kachinidam nangji kenangsot abang ke lapuson helo je ilitum kecho kejun aphan kachesik abang ke akeme lapen ke kenangsot. La kadokave jongsi itum alam jongsi mate neli lam jongsi chikok kedet pulotangte komane kecho kejun aphan ron vangji mone, komane kecho kejun aphan jongsi chesik ding do doli pulotangte, ilitum ron dokok nat pen kachuk kechesikji aphan jongsi doli pulotangte, hala abangke akeme lo. Bonta pini neli pi aphansi puli pulotangte, ilitum kecho kejun anatthu aphan kachesik abangke lake thangnat akilos ave. Lasi pini neli ladak pen kachiningri damji abangke lapuson helo je, ilitum Karbi atum keduk det lapen keduk kelom det atum apotsi pini ilitum kecho kejunji aphan sitame kachesik mekji akenangsot. Lasi pini neli nanglitum kadokave aphan sitame kethan paklar abangke lapuson helo je, ilitum kachere mek abangke kenangsot. Itum kachere nangji pulotangte ilitum mo ron abang ahut ke lapusonsi kekat nang tahai. Halabangso kekat nangji ahut ke itum chomo avedet tahai. Lasi pini pen itum chesik ponlo pulotangte ahokpet pen lahelo keme. Lapen labangso kecho kejunji aphan kepachesik pu ma nangtum asang asok abui chibui khup tahai ji mane. Bonta me lake akelos ave. Lasi pini neli nangtum aphan chiningri ponlo, ilitum along ron nanglerok ahut ke itum nahok sitame chonam dam athai ave. Athe kebon kangkir kanghap dokok ta thek. Lasi pini neli nangtum aphan labangso alam arjan pen than paklar ponlo. Ilitum ron abangke dovekpo, apor abangke pu thekthelo. Lasi pini neli nangtum aphan than paklar ponji abangke ilitum kachesik abangsi kenangsot. Lasi pini neli lamthe lapu-an si ington pon-iklo, kadokave aphan sitame dome thakme, kurvangthu. Kardom.